Ia, e fiafia lava e toe faafeiloai atu i si o tatou atunuu i le amataga o lenei tausaga 2023. Ae usi maia le faafofoga, se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Gafua, 2 Ianuari 2023. Ia tatou tala tomua, o se tala faanoanoa i le amataga o lenei tausaga, le maua ai o le tino maliu o se tama 55 tausaga i le mato i Fagafau. Faailoa e le Ofisa o Leoleo, o lenei tama e mai le afioaga o Samataitai ma Asau. O le afiafi ananafi na molimauina ai lenei faalavelave i le afioaga o Fagafau, ina ua maua ai e nisi o taulelea o le afioaga ma taumafai e ave ae agai i luga, ona e fai sina maualalo o le nofoaga sa maua ai le tino maliu, faatasi ai ma le taavale sa foafoeina e lea tama. O le Aso Tofi e faapea na amata tau sailia ai lenei tama, ina ua ia tuua lona aiga i Samataitai ae agai i Asau i le taeao o lea lava aso. E ui o lo o tele nisi o faamatalaga ua faasalalau i luga o upega tafailagi i lenei mataupu, peitai, o lea ua faailoa manino mai e le Matagaluega o Leoleo, o le a faatino pea i ai suesuega a leoleo. Ua moni ai le upu faa-Samoa, e momoe ma manu e le fati ae sau mala e atiae. E $5,000 a le tama taalo e toatasi o se faamanuiaga a le Malo i le au a le Toa Samoa. O le faaiuga o le vaiaso na faia ai le tali faaaloalo a le Malo Samoa e ala i se aiga tele, na saunoa manino ai le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Ale Molioo, ua tapena e le Malo e tauala atu i le Pulega o Tupe Faava-o-Malo a Samoa po o le SIFA, i le itutino o vaega tau maketi le IPFC le seleni o ni meaalofa tupe mo le Toa Samoa. E 140,000 le seleni sa faaagaga mo lenei faamoemoe i lona vaevaega e 5,000 a le tagata e toatasi. Taua e Mulipola, o lenei seleni ua na o se meaalofa e faailoa ai le agaga faafetai ma le faagaeetia o so o se tagatanuu Samoa i le faaeaea ma le tumatila o si o tatou atunuu i le lalolagi. E ai nisi o fanau e le i malaga mai, ma o le a faaoo ai lava e le Malo a latou siaki tupe. Sa ia toe faailoa foi, ua maea tuuina foi le meaalofa mo le manu Samoa taitoafitu i le naunautaiga ia vave ona faasafua lea seleni a o le i uma aso fiafia o le faaiuga o le 2022. I nisi o tatou tala, e le i tuumamaina e le motu tele i Salafai le taunuu atu a le Toa Samoa i le Aso Toonai, e pei ona sa molimauina i le uafu i Salelologa ina ua taunuu le malaga, ae faapea foi le maketi i Salelologa ina ua lolofi atu le mamalu o le atunuu e fia feiloai atu i tama o le au. O se tasi o vaega taua sa molimauina, o le faafotutupu a le faiaoga a le Toa Samoa le Susuga ia Matt Paris, faapea ai ma se tasi o tama fanau o le afioaga o Fatausi sa Fotulafai i Savaii. O le suafa Maua Pule ua faasuafaina ai nei le faiaoga, ae o le suafa o Loipola ua faasuafa ai le alii o Kelmo Tuilagi. O lenei suafa o se tali faaaliali lea a le afioaga e faafetaia ai le faiaoga e tusa ma lona sao taua i alo ma fanau a Samoa. Ua ave le faamalo a le Palemia o Samoa Fiame Naomi Mataafa i le Palemia fou o Fiti, Sitiveni Rabuka, e tusa ai ma le tulai mai ina ua malo i le faiga palota a lea itumalo. I le saunoaga faamanuia a le Afioga ia Fiame, na ia faailoa ai, le tou faiga palota ua avea ai Rabuka o se taitai o se faigamalo o soofaatasi, ua atagia ai le faatuatuaga ma le talitonuina atoatoa o tagatanuu o Fiti. I le tofa loloto ma le utaga fetalai o lo o iā Rabuka na te taimua ai lona atunuu i lenei foi nofoaiga. E i ai le agaga maualuga o le a galulue sootauau faatasi Samoa ma Fiti i le agai atu i le lumanai ma faatumau pea le mafanafana ma le malosi o lea faiga paaga, ma uunaia ai le faataunuuina o taiala ma moemitiga ua fuafuaina i le taiala i le Moana Pasefika seia aulia le 2050. O le susuga ia Rabuka sa avea muamua ma Palemia o Fiti mai le tausaga e 1992 i le aso 2 o Iuni seia oo atu i le tausaga e 1999 i le aso 19 o Me. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei, manu teleina le amataga o lenei tausaga. Faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.